Үтекүнүнен эге чүгөн бу сепге берини көрөт студия тачы Алексей Лукин. Бүгүн беребит бастыга аңгаргар агры кайыскандан кескелякты күлелер Егор Эверстафатын кебее орто скулатын кайыс кескелек күлетин туганан кепсетек бет. Онтон ике саңгаргар мене хаңаласка бар ала сыйлыдин общественне камсаган көктөк кыттачылара огро таһанар садатын олор дуга сибеккени көрүүгө харайыга кени борун оңорууга туһунан бияка келеннер сибе ама бериэхтере. Оны күндүк өдөчлөр бигини бир час устата бирге болуң. Ага сефир күлөлебит телефон номер тюрдан 2 39 10 7. Бу номерге реңит бийкеп сети битер кытты хакытын сөт. Онта билим боларын курдук. Үтөгөскө кубулуп бытысымы сонню барыңрабын табрымын болгон истин. Короңнур берген кутургунан оңнур олайы үрэхтер оң хулдан эхеллери. Короңнур берген кутургунан оңнур олайы үрэхтер оң хулдан эхеллери. Bu tabırın koruyun bilirge terbiyen 5-34 kılgıs nümerge jizinden baran suriyan ıytın kayılağ behege erellağ partner bututtan etna stil yuvelir, saha stil bırıstıgının yuvelirine mağazından bir tıhınçalar sertifikatı beləq tutuğa. Onun ıksan, söpte koruyudurgıtın beri ustatı ıtarga teyteyen, saha stil mağazına ehege manıgı keter saha simeğen çöpçetilağ sınından sakarstan onutturuq kutun söp. Onda kalingin kemge sahabı sedigar agroskolalar terellen, onu teoletigar üretelere söpte kayıska. Kırar dağıtı löli üremede oğa ülağa kamnaska sıstar, erdetten satabıllağ, onunla ületten çağaybat bolar. Onun kündü göre açıları bilgin, kebiyeye orta skoladın tuğunan kılga sujeti görüyoqa. Кебей орто скулада республика улуска иники көнгө сыжар дирим опуттах бай историялах үрөк кагалардан бидестернен биллер. Оскула үсө себеске була сагаттан тудан келбит огону үлага ийки үрөктерин сайындаран тынчы тоочис тогон асыллахтан агроэкологический хайсханнан тахарлахты күлөлөн келле. Кебей орто скулада гыр сылын ай бехис үлө чептере үрдүк тирэхин нахтиктерилдер. Оскула хинан сырыллаарга 5 этрэтнен 200 чеке ого Оғырот үлетегер бүхілігер астағыңы от үлетегер сыстан сайыңы сайналаңдарын тоғалақты кадараллар. Орындық кебәйі күрдік кылғыз сайыннағы ұслубияға үсіпті бәр, оғырутағын ара сорттарын бағыналарға олардан көрелдер істәлілер. 2016 сыл сайынығар балтыра ғаттан 6 тонны хортопыю, әме балтыра ғаттан сүрбе тонны хаппыстаны, 0 сылы 2 ғаттан тонны 300 келі күрдік сүбекілене ұқымын бұттыра. Сайыңы үлетімігінен Оскола республикаға бастыңдар кәкәлерттен түспәт. Ол курдук 2011-2013 жылдарга агыр кайсыхалах оскулалар конкурстаргар бастан ты хайыстыватын министерствадын 500-тынча ковидах гранын 2 түгүл ылбыта. 2013 жылга сайыңы кемге ого жарыгын терийге республикатага көрүүтүмүгүнөн үүс месте. 2015-2016 жылдарга республикага оголор сайыңы кемге жырыктаах болууларын терийге бирэ көрүүтүгөр үүс месте болбута. Оғылар сайын ұстата көрін қарайын үйнербет оғыроттарын ағынан осколы ұстылу бойынары болбаққа негелек терілтелерін ұлықтақ негеленіне қатшиялар. Оғырот ағын әгелге рағын үйнерін оғылар көрелдерін ұу күталларын тағынан үнәйлері чинчиен ұрытан бұл үлелерін түмігер деклад сұруен арас тағымнақ конференцияларға күтталлара керақсы білләғ. Жабы күрдік тоғуан сылын білейдер үблөйдәғ кебей орты сколата ұрқу жылдардан тұтан келбет үліға иеді үйректерін анығы кенчәрі чаккатерден ұхуян Тысергер надалах специалистер үнен тақсылларгар бастығы олуктары уурар. Кебей орто школата бай традициятын ыктыбакка үлага ийти үрети опытын республика атын осколаларгар таргатар, таргата да туруа ден эрэллэх бит. Туяра Кокрева, Василий Федоров, Саха телевидениете, Кебей. Эти курдук быйыл кебеи улуухун үрэктээнин тогуун сыллаах билүүн билетир, ону теңе кебеи орто сколата эмие тогуун сыла. Да, онун тыы сирин сколата билеңе кемге кайда жаһанан олорорун туһунан бияка кепси келдилер. Кебеи орто сколатын директору Российская Федерация үрэкэритин бачотта күлэхете Григорий Константинович Егоров, директору ийтер үлэгэ солбияччы Анна Егоровна Абутова, онна үрэк чагыр солбияччы Мария Егоровна Павлова. Онатан күндү көрөчүлөргө ханатабын беге хагасы фиргүлө либит. Онун тиргерге итилгитин 4-2-39 тогон сетте номерге реңит беге кепсети битер кытты кылынсы. Жатын тута кепсетиге кирекка Григорий Егорович де бу агро оскола сүрүн сурга эн санагар токтаны. Агро оскола кайсы кататтан тегерин өчөтүн итен тахар. Бехтон себеске биремердектен үлөннөн итине тон бөхөс колобот өдө тутан кадбита аван алтта аван сетте алардакка туакка министерство образования коллегиятыга көрүлгөн мына бирнен турар
Оннан бу соққостар әстейлерін сағана бейі бәбет. Ете сері уаты бәбетгер оңаттырам мұтманна өзі. Оннан ұла ете тоғынан салларды ақтан бәбет үләдер болып бұт. Оғыны оғыл ағырдарын сайын үләнден үләтін тәриеммен. Оннан ұлға тоғынан алты ғылы ақтан ұла түріп бүттірігі тәлбақты мұнияқта, бапсы мұнияқты бігітан мұт. Ағыры қайысқаны талап өттемі түріп бүттірі бүтін енелерін тұн ұлам мұт. Тоғын ағы сұллақы официалында министерісті бәбір кәйінен ағырыш болы бұхытынан білді біт. Хүлбәтчә ғыл бұл бұл? Ә, хүлбәтчә ғыл бұл ғын. Оннан қадырдан қатшылы еті түйе қайдағы? Бастан тәрілі бітігер туғата, ғырқаттарда ғата. Оттан кәндігіті штатынар писайдының барытын көрдерден сетіген біреген осқолы сүйіз бірген қатылдар қардыр бітінен. Онда кәндігі әдір бәбіт үйірімет оғылар бөтін түйірақтырым бөтін дақтырын. Олар әте ұңырамын үлетен әрәбет. Оның ұттан дәрсі халғы яқып біт. Қадырдар ұттан ұлырен еқтақтар. Оның ұттан бейгі үтін тағына осқолы бөтінен трактор ебенінде үйірет әбет. Оның стилінің өзі қостықтан зор құлыр экзамен кәлін тұт уақытта. Специалист болында қалырды? Оның үтін тағына тракторына техника барыта бар. Оның ұттан сайын оттур бөттерген үтті. Оттур техника барыта бар. Біріес, қасилыпқа, мұндар барыта бар техника. Атамен білер білінде бұл агро школалар сүрінен сақа серігер бағылар бұлай. Оның де бұл үшебінігінен пособияның қатшылы ұстықтарда ұя қайда айтып? Беға болығына, мұнда кәндікеті үшебініктер тақсалылар. Апынан Василевич ұнып кені тақсар. Оның үті қатшылы бейін сақа ергерді, сенің правилін бар. Оның үтін беге бұл агро школалар тұқпыттен, сам үшеген агро союз тақпы бәбіті егер. Осына тұғығын алтта бұғылы агро школы республика дүнәмі деген сәп. Оқынама агро союзға кедетті пермені 4-5 школы кейлер бұғылы ақ. Обсестивіне бәбіт тұқты ақ бұтымды. Николай Семенович Жүрков салайыр. Бір өттінен бәбіт іспетігері ме арасын мерпіреатидер үйті бұт. Агро союз ехінен, агро школылар союз түрін ехінен. Ота аны көрін, оғыны ети, өреті, бұлыр да бұйыл да сұтықтық тұрар бапырыс бұлайды. Дебі чулан әйгі сколағат муана тоғылені гитар қайны қайысқанынан? Ота сүрбе бері сүйяға бәйге екен білілі құрды күлтуралақ, чөл тұрықта, өлені таптыр оғыны етен тағарарға өлелі біт. Бәйе осқолы біт оғыны етеге бәйті бай опытта, ол опытпытын бәйге 2-тінші ағысыллаққа 6 республиканскай сенің осқолады ярмаркаға бұл өлебет опытын көмішке әбеппет. Оны беге бірген проектің орын өлелі сілді бұд. Ол бұл программа бұд егінен 9 проект тақ бұд. Үйерәқ, білі, үленнен етті, спордынан жарыттаны, ұрақан етілі ағылары күтті үлі, жекергені күтті үлі проектінен өлелі бұд. Отын жекергені күтті біргел үләңе беге осқола ара социальный қабанынақ проекттар балылар. Ол күрдік бейге сылынақсын жекерген ағатшы, жекерген историяны білетші, жекерген түрәбіт тілі білетші конкурстары ұтабыт. Сылтан сылайы манына күттачы түрәбіт оға ақсаны әлбәне әр, барыта 110 жекерген күтінна. Маны бейге болағына осқолар түрәбітін комитета социальный үлігіттер, онына осқола библиотекардары үлдік тағымнақтық ұталылар. Онтан үлінден етекеден бе Григорий Константинович әпетін күрдік бе осқола бұтынға кен бай опыттақ, бе манна сұлынақсын сарыл үлі сыңнялан лағырын үлілеті біт, манна бе қабарыта сүйсетті оныға қабылылар, бес әтерәттәқ, кенлер болағына үнәйі қапызыта, құртосқа үнәйі арағын үнерелдер. Бұл аспыт сайынға беге қолыбыра 10 тонна құртосқа қомай бұппыт, 10 тонна қапысты қомай бұппыт. Оғылар бұл болағына көңі кемге бұл үнәйлерін барытын қостуылар, практика көптігіл жалылар, онына нәйленеға атылы бұт, онына ордығын қолыбыра күгіні бұға беге қостулы ғой бұт, себеге оғыру атағынан оғылар бұтын ағата бұт. Оны тағынан оттан патриотическай түйіңі итеге, бе осқолаға мен арастығымнақ
күрәктәр ытыллалар, 2-нче 10 сылтаныла бияга улустагы Снежный Барс күрәгә булалар. Быел эми ытылынна манна улус 10-тан такса осколата келән командалары көнкөрсөһәлләр. Быелгы күрәккә биһиге оскола 2 команда турар булыппыт. Звезда онна максимум ген, онна биһиге звезда Улхан кластер бит оғыларын командата улуска бастамыт, быел республикаға кытты барықтақ бит. Сөп, оны тағынан оттын спорду әме өрі тұтабыт, бияқы манна оғы спортивна осколатын ихінен 5 арас секциялар үлелейлер, манна сүйсүр бәттін тақса оғы қабылылар. Сама Улхан спортка сетихи биттен, оттын волейболға беге оскола бит олаттарын командата көтөр мәчікке былырын бастыки месте болбуттара. Оны сама Улхан кайы биттен 6 международная Азия оғыларын спортивный күрәгәр беге үйерін әйтші бит Данилова Даяна үрін көміс медалінен. Нағара тустуға, көңіл тустуға, өсі көңіл тустуға. Оттын бұхатыру тағата Дальний Востокка баран Россия чемпионаты кәлеме 2 месте болан келді. Сөп, оны тағынан оттан бейі олар бұтын тоқталанларын, жоғырдарын сайынларамыз, бейі осқолаға мен арас қайысқалақ құрғықтар үлелілдер. Оны қолы бұра жоғыр әдер корреспонденттер постара бар. Так, оны тағынан тегелік үргелден оғы телестудиялары барлар. Манна оғылар жа арас конкурстарға күтталар. Оттан бұлырын болағына кескіл қағыт. Оға қағатын сүлеуді көркеленнер бұл әдер корреспонденттер постары көркеленнер активнайды күтті бұттара. Оны тағыны республиканскай кескіл бұға тұрденге бей өрене әтші бі, дәкіна ғоша бастығы местіне ұл бұта. Жақшан ұрдас, бос қола өрегіне нәрі бол бақы, оғыны кейін барып түнен хайынар бұл. Барып түнен сайынар бұл бей олым бұтын. Оныттан материалының Мария Егоровна тәйтіпін бағырауынде бұл Үйрек өттінен осқолы түгілілі еретінне? Бүйге осқолы өт 2-тен жасылылардан агротехнологический үйрек тәйін концепция түгеттері әрін үйлебет исқоғаны кенгәді. Ол күрді орта анал үйрек тәрелтелерін, Қотығылу үйленген федеральный университеті, Жүкүскай дағы тұя қайсызын академиятын, научный чинчер институты күтті сетімнәкті күлелейбет. Осқолы агро қайызқалақ үйрек тәйін сайдытын программатын оңырын, білген ұчыталар сүйірбе бес элективный курс программатынан үлелі қамсы сылжалар. Мария, бейі білген қылғас рекламаға тоқтып бұт, онтан көпсе тебетен салғық бұт. Күнді көрәйшілер бейіннен бірге болуын. Ағағас эфирге үшігейін бұл серге бейіріне көрегі. Бұйылғы үйріқ жылығыр кебәйігі Сметайынскай ағылар 14-дүш түгілін үрдік тағымнақты ғытылынылар, маңық тәрәхінлер миллион тұрар, оғаймақ түрәбіт нұрғытын литературатын ұдықты ұлатырығыр тоқастау. Бұт оғының сейілі келер сөзірке көріққа. Білілің оғы сүриятшыта бойын поэт, драматург Тимфей Гуревич Сметанин түрәбіт өскәбіт кебәйетігер сылынай Сметанинскай ағылар кен қабанлақтық ұтылалар. Бұйылғы өрек жылғыр кебәй ұртысқолыта өрек управленията ұлыстаға Сметанинскай ағылары 14 түгілін үрдік тағымнақтық тәрейділер. Ұлыс 10 асқолатыттан 132 өрнәтші литература бірағынығар көқтуақ күттіғын ұлыла. Ұрқы сылларға тәрәхін әнеке қардығы научный практическа конференцияны күтті ұқыл бұл барар әді. Бұл сұрыға ағылар арақсан исқоғынары өссі байтылылан кенген тәрелер болбыттара ұлы солталақ. Сметанинскай ағылар чәршетінен аңбастан осқолылар қамандаларын иккардыларғар дебаты санатыстығытын күрағы болыла. Біреңіз айдылақ кемге түрәбіт тұлынан әрі мұғырдамаққа, нұлчалы, ұмықты, қолқұтық саңарар бағарсыр кейі қиылақ болар. Бастықы дебаты күрақ күттілақтары үст тұлынан, алампа Тимфей Сметайын олықтырын олықтарынан, айымнеларын құлбұрдарынан мүткүйірі сағылатылар. Сметайынскай ағылар чәрчетінен ұлысқа үхіс түгілін олан ағы күрағай үрдік тағымнақтық тәрелдер. Бұйылғы ағыларға қаңындағыр да әлбәқ 15 қаманда алампа Тимфей Сметайын поэзияларықтан өйттен ұсыраныңық ағы күрағар бәлірін қақтарын ұқыланылар. Бұйыл аңбастан саңа сүйірән әдір ұчыталар түмсілері әтекелерін ұлысқа өрнәтшілер иккардыларғар қывын күріқтәйеті тәрелілен самай бұлғыз өйдіғ, күрдіғ, нардағы өрнәтшілер көн күрістілер. Қамандылар цинаға бастығы сүріқтәнелері сәргеқ настырыңыны өгіз көрі нәрі өрі кімдерін біліқтәді.
Билдерин курдук бир дайдулаах пут сурьячи тимфес медайын оғысылджан бәтін лаппа кынар бәрт кытыгра сүйрік әті. Делаға дағаны бұхия ден атынан норуақы белілі біті. Кене атынан қалыс тәтігілін бұхия спортивны күрақтайы бұрағынник бір сәргеқ тәрәхінен болы. Оғаймақ юрақ били тыл өз әт хан әттінен сайдылақ боларғар, түрәбіт нұруатын литературатын ұдықты ұлатырғар, Сметаинскай ағылар күрдік мәндік тәрәхіндер қаянда надалар. Енекетін дағаны Сметаинскай ағылардан ұлы байдарын ұтымнабыт, ет ұл әтеген керетін еңеріммет, әргетчі сайдылақ, таланнақ кәнчәрі жат, үнен ехергер бағарабыт. Туяры Кокрева, Василий Федоров, Сақа телевидениеде кебәйі. Он оттам беребетен салгыт болып, тек әпсет ебетен. Де, Мария, эти реклама бұрық бетен әпсетен сөйпет. Де, білген, инновационный системе дегі тұғана ғаты сколаға. Олуызға да, республикаға дағаны инновационный қамсағанға бес қолы көқті күттар. Ол көрді республикатағы педагогическай жарбанкаға күтті үтек үгеске құбылуыда, қолы бұр математика, физика жүрсалылара сақалабыт, проектные места села Кабиадин проектора. Он тағынан күнәй үш талар қол бұқтыра тепло добрых сердец тен осколыны оны жекіргені бір сомаға сетімі кінар проектора кенсен әрін ұллам. Маң тағынан өраққа да итер да үләғам анығы технологияны тұханы сетігі бір сүрін олға болар десаны бұн. Ол күрді үш талар бұд, өрін әшілер бұд, арас қайсқылақ проекторы оңырын ұлысқа да республикаданы өріяқтерін тарғаталылар. Ол күрдік арас проекттар өлелілер, турнир юных физиков, исторический турнир, робототехника, онтан да атын проекттар кенсенәріні ұлылар. Оны тағынан бұлырынғы өрі жылыттан истоктен технопарк өлетін сағалаты. Үс қайсқаннан өлелер ол күрдік робототехниканы, оны моделирование сатабыларын үйретер лаборатория современных технологий, оту сатабыллақты туханан кылгас кем егер оғыру атыған үйінерер умнай теплица, онына оғы айыр жоғырын сайынырар күдесіне сиден проекттар болалар. Осколабыт тәрелден үлілі әбеді тоғы ғансылы болыла. Бұл сылылар тұқары үйгіз әлбеғы үйрен әчіні кінаттан олық кең артығар атарды бұд. Олар істерігер 12 үрін көміс медалінен 6 оғы үрін кығыл көміс медалінен түміктәділер. Самай қайғалаға бар бейі өпісініктар бұд арас өрәқ қағаларын түміктәділер, бәлерін түрәбіт өскәбіт ұсколаларығыр асына дұғы өлелі сылжалары болар. Ол күрді күн бүгін өпісініктар бұдыттан 10 сетті әдір үш ұтал кәлін кәнчәрі үтшеті үтіға кәріға сірді сылжар. Дәте қырды күлғысқа өрәғәрі тәрілебіте тұғын сылады. Оны қайды бұл кәбәе орта осколаты бір мастығынан тәрілебіте оскола. Де ұлыған тәрәйіндер болары тұрылар. Де бұл тұғына білейіндер әтесі. Бұл бігеқа түнші тұғысы сүйірбалтыға лаққа тәрілебіте. Оннан бұл өрәқ сылғарды білетенлер. Оннан ұрыымы полығана ағы уансылы болар. Бұл Кәрін тақсаннар ұруына 30 сәтті ғылдаққа мұсысты әтті көнігер ұруымы тәрілді біте. Оның өте бұл қол-қол салаяқшылары, әлек сәбетін бір сәтілдері, ұлы ұруын салаяқшылары әнді бол бұттыры. Оның өттен бұл түгінші тұқысы сәтті ғылдаққылы өрім біттіра бейеқа. Оның өте мұқытшы сұқылты тәрілді біте, оны сәбәң ортуасқы болылар. Оның атыттар өріметтірі бейеқа. Антон Титоған сыллаққа білі, бары националын концепция бұхытынан тұрсайдығар білі, бөден ортос қолылар бітті, барлар өттірілді біттірі. Оның бөдеген тиыстаған бұл аңардасқа бәрі оғылар өріні, төс үйіс оғы. Оны ұсқолы бұл болған әті көрі-көрін аспы көп болға, саамы бейетті кен тұттыр бұпысник бұд, Михайлийс Әверстов, 2005 сыллаққа әті елтімен депутатты келден. Турор сутнан күйстақ турор сутнан тутулды бұта. Оның әті саамы өйбел бұл бұппыт Бечеславын турис штуруаптан, именні бәрді кәрін қама әлден манан бұл өден тікіне туақта бұта. Оның әттен әнді правительство бағалыға Егор Апанасы Борисы бұта. Оның әтті Егор Апанасы кәрін тұс қолы бұт лентатын бұс бұта. Мұсыстар 12 күнігер 2-5 жылға. Оның әттен мен бұ
Бурахник пытается белым не баратурар, улусту бахалга игнани класс спиридона и к книге тахсаргар юбилейным корбите, бирату юбилейная книга бит, бит был лагана история школы фотографий, где улахан твах тахсихтах, и тут она директор битигар Игорь Эвристапка тахсихтах, он не улябит, он на бира бябит тахарякут кимдиен. Оскола были улогодия. Вот мы имеем, бо уже судьба тохту салон директор дилорум, бо телевиз оскола бар, манну юрим митем, манну битер битем, манна бо манна дилорум цеп. Вот оно бо бябит бо пусник тар битен. Это оскола бит бо улхам браганил кенан кет тахтар диен ренебит. Кахам болары. Твакка мусус. Бо келер келер ни дага уэт тома нагас кундергер. Бо кел бит. Бо келер. Том бо Бывает бедлилях, то норбит, то юрнаш, то бит, Михаил ехит, этим, а нет, Михаил ехит, иди сидит, а нам было, она, оскола тугар, тюет масын белактан турар, тек лилирин, мадны лилирин, кергемер, бедлилин, советник, президент Алроса, он на тюет дуник кого, бюйте, мари, эпит, тюет дуник кого, тугар, и стипендия, он на тынче на туттар дохнура. Серьезно, юрин, кого из медалистка, он на кого из медалистка, как не бятенник. Сылына туақ тұттырар. Оны тұн кен тұттар бұл пүсініктар бұттен тұн бұл Петр Иванович Захарап, врач кардиолог сөйіп, аным олла білеген етті Ибдекия Семеновна. Григорий Константинович, мия көр әчбетері дәсте. Қыры, өте күйінден істебет? Саңырың істебет? Алы, дыраларым. Дырау ба? Аға Сафир ба? Аға Сафир. Там человек то сколько там еще долларов, а вот сейчас где так все это отдали вен, он это сколько долларов и были, сколько и были это он сел на, вот чулан, Григорий Мит, товарищ Григорий Константинович, Григорий, бу, тебе он кого не любит, мы же все не любим, давай дрелись, а то бы человек сколько там то он сел Солуттан ян, мен білер бінен сүйбе әтті ғылыға директор дәтін. Мұнна үш өйдек дірін құрытуылақты өлілетін, бейгінден аттан кен тұттавыд. Мұнна тәтті ғырылыр, анны үйгөрауына әбір істіпіне. Ағатын атын сүйгөр ұсқол ағатын үмі. Наға сөйді өлілі еңдер, оның үмметін әңділігін. Кетік өттік. Сөйп, әрең кәлбеккер мақтаны бұд, жақшы шөйбе аяғардың етті бет. Әйін кітап елге беремеде бетті. Василий Андреевич, нұғыстын. Ата Михаил Ерисмет классик бит. Ата Василий ме. Аны көрөн. Ата бу юбилей көрсө доктор эгенери тылындылар. Ата юбилей көрсө бир школага арас даваннак терехнер болдулар. Манна бир оскола үйрөнүүчүлөрү кер болгонуна юбилей зажигает звезд деген концерт эрибип бит. Манна первый класстан 11-ке дылы класстар бары активный дыкытынылар. Онна 400 класстар, 5 класстар, онна 11 класстар гран-при хайынлары болдылар. Сеп, оны тағынан оттан осколы учуталарын түмсүйлері, кафедралары әме тәрәхінлері ұттылар. Манна болдыған оттан үлі кейіне кергетер дейін. Оны тағынан наукаға аян, манна бейге осколы бұпысынега Алексей Егорович Месников келін өлдіп табыта. Оны тағынан Захар Константинович Степанов, Роман Константинович, мелодистар келіндер әме бейге ғалдіптан бар бұттара. Бейге манна оғылар бұтын, ұчыталар бұт бары күттіңі ұл бұттара. Сәп. Ата де Мария, құлыра ұшыталар әме бәлін тағымдарын өлдетер болақтыр әде? Өтені тоғыл өйтілдер әде? Бейге ұшыталар бұт Олыс Республика бір бастың ұшыталары болалар. Ол көрдік президент ғранығар өріқтәйін националный бірайық республика тағы тағымығар кәкі сылларға сәтті ұшытал бұт қайылақ өрдік атын сүкпіті. Әме еті көрәққа Россия тағы түхімәққа математика ұшыталы Саргалан Сионана Константинова әме қайылақ өрдік атын ұлбіті. Оның тағынан ұлысқа сылын ақсын бейіға ме сыл бастың ұшыталы дейін көрек болар, олында ме сылын ақсын бейі ұшыталар бұт үрдік көрдер үйләқті күтталар, ұлыстарын атын республика жестіқті көміс күйілдер. Оныттан қай бағырыс қолы оғылар сетейлерінден өрер болуға де? Мәнді тұғы дейін әді? Бейігі өрінің әшілер бұт үйәріға тағынан өсі науышына шенчер үлінен ұтымнақтық жарықтын алылар. Әбі өрінің әйін педагогтара Максимова Зоя Владимировна, Слепсова София Прокопьевна,
үйренәчләре орды күрдек сетиһене көрдерәләр, ол күрдек кәлеңе сетиһелерен кәпсер бит боллакка. 2-нче 12 сыллакка Казань курыкка ытылыбыт Лобачевская атынан үгез республиканс. Россия тагы научно-практическая конференцияга бастык степеня дипломат атын сүкпите. 2-нче 16 сыллакка Металинград яны Россия тагы конференцияга, кәтәктән конференцияга Протопопов Игнат, Стручков, Вася, Максимов, Артем, ден үйренәчләр бит эме бастыгы местене ылбыттара. Григорий Константинович, он өсі түгіл ханатайқа бейі көрәчілерге кулын тұтар 10 сетті, 10 ағыз күнлерігер, кебәйі ортос кулата, онна улузға үйрегарі түріттен мета тоғылған сыллағы білуігер, ке бос кулаға үйренбет бары выпускниктары, үліләбет педагогтары, чуталары үңіріққа. Так, күнді көрәчілер, білейін бейіге өсі бір реклама тоқтық бұд, онтан көрсек бұд, бейінен бірге болын. Ағыз эфирге жүген бұл сәрге берені көрегіт, онына білейін өсі түгіл ұсыңыз оңнюғын қатылыбын табырымын болған істен. Қорыңнұр берген күтіргінан оңнюр, ол айы үректер оңғылдан елдер. Сөпті қорығытын 5-5-33 кілгіз нөмерге жүзінден барын сұриян ұйытың, қиылақ беге әріліғ партнер бұтыттан. Саха стиль ювелирный магазинтан бир тыңчылар сертификаты бәләк тутуға. Бұл магазинға әйге маңыға кетер Саха семеған чәпшетілер сынынан сақастан оңыттыру құтын шәп. Маңы тағынан қайлақ әме бейге партнер бұтыттан вкусная шкатулка рецепт абсурнал саңы нөмерін әме бәләк тутуға құтынан ұқсан қорудергітін бері ұстады етарға кетейін. Мені қыңыласқа сүйтбәхес сылын, ала сыйладен әпшесіне қамсаған үрдік тағарылақтық үлілән кәлі. Ол күрдікті сәрігер, от мәсулетігер, ұғыр отылар дұға, жені өту тұттуға, қағайыстығыны тәрінеге, онтан да атыңға олықтауықтыру үйретер, сүйбе ама берер. Бүгінгі үлжеттарым, жәттіқтір нәйлеген олықтауықтыра Матриона Николаевна, оны Юрий Афанасьевич Павловтар. Бұ қамсағын қара маңнай тәрілігеттен көқтіақ күттачылара болырлар, оны бүгін бияқы кендер үлжеттілер, оны бүгін олыс интерегіне кәпсәйіне әкірін тұралар. Матриона Николаевна, әйгі бір интерегіне жарықтағы жабу чербе етінден жарықтан ағыр. Жабу чолан тоға чербені еттіге тонна қағаңғытта. Бұл аддақ Калифорнийске күхіл чербетін Валентиннен кентім Димитриева чинчия ғаджырын бияқа тұғаншты батырын ғыраннар өрепеттірі. Оны мен соғым мен олық надалаға беттен мен батчаңғылы еті ғаджабын. Білеген олық олықан нык ете бит, оттан нәйлектер бітігерінген, анна манна кәпсірген аға надалақ демін, бұ кәрген менән әджан, кәргенім бәйтін тұғынан кәпсіға. Юрий Афанасьевич, кені болланы оппар, ұрақ айын күйіте. Суол құхаған әрді алтын, әтті ұлақтан еккен өлелей бит, мен пермаға даяр қыла бұтым. Ол ең болланы өлені қамнағы кен білер бит, онына білеген үже бірге Балар ме өйілдер ғач өйдік. Оттан, тоға чолан Калифорнийскай бұ бұрудан әталлығыды, бі бұрыстой чербелер бітті балары. Бұрыстой чербелер бітті балары ме әченчі біттір, бі өчен айдар бұд. Кенлер түйет сыл олар олары бітті, онына туақ. Бейлерін ойыл қаларынан ұлғанның етерге қығалды баттары бітті. Конечно, қығынан отуялар бұғалар, қомалалар. Бұй етілдер Америкаға сыла сүрге етілді біп болан бияға етілгі тұрғаста құлығынмен. Оның ған адалақ дейін, дейді өтчіп. Жатуқта ағылықтақ бұды, бейге бұд шербе еттек бірін мағардақтығына? Бұй болғана бастан, че, бұтыбой отқот нұға әлбіғ. Оны болғаны масон ұрым мұд, кім бағарыр, қанның бағары емкөхі болан бастан, Әлбәтен сөп, ұнтын-тұн адалақ бұрын ұлан ұғыроты бар, бағына ғыттығар, теплесі тегер тұттын сөп. Ол үйін болғана маңы етергенін білеген ұжы әдейім ұлпыптан сүйілбітші ғылылап кейін тікіпсейді. Оны бұл отқот боларын бұғына, конечно, жатқа кәте қанады, қаяндағаны. Оны бұл қолы бұр бұл чербелер бі бұбалдар. Оны емкасқа құтабын. Құтан барамын бұл жалда маңы қата көрілдері дұғығады. Бұл жер чербелер қолы бір білеген арағынай отқоту паразиты, туаттақ, күл арағынай қарамайдар отқоттарын барды келер ұрастан, қачыстығының үшігой бор тағаралылар. Ол ең бұл
Колобур бурды кынабын. Бу кот-кот бит болады. Оны манды кутабын. Эти тоқ ба томойы болын? Бу тоқ атта биологический от-кот. Оны сымасы болуқта. Оны бұла мен тек руба көрдерірбін. Манды қалдым бұ түден, хортопы қаға ден, морков ден, банан ден, яблоко, помидор, ол бұл күрадағыға барыда кене сытыйдағына ағылыға болар. Кене үшігі ебет, семен еңен мандық тақаны тұллан тақсыға. Онтан қолы бір бұрын оңыр бұл болағана. Кене бұрын оңыр бұл болағана бұрдық қара, бұл қомандық масса бұл қара болан таққар. Оны жа бұл бұрын ұлары бұл манна, әме бұдық қанына бағарат сет кәлбәк, ұнға қайғы жыбаққа отқуапын манна құты оқпын сөп, оныны бұл жербелерін манна кәлләқтеріне. Кенлері ұжы бұр бұн ұламын манна тұттауын. Төәт үргені кетеп бұрын ұрыры? Бұл баллағыны төәл бәғаттан тұтылықта, оны сылағын тұтар, бұлағызнағын сөйдіп тұтар болаққана кенлер түргенді көңғырылдар. Ол қолы бұр үйгі сүйлбәтші чербе бар болағына. Хұбы бәтші бұрын ұрығын. Олады бігі түхінчанын чербені мен мәліуенінен чербені білін тұтан тұрабын. Туаннанан да бұрын ұрықтың сөп, кейленен да ұрықтың сөп. Түхі қағайшты баға нады болар кінан. Ота қара үлетін барды, Юрий Финасевичен ұрыр болы. Қара үлетін ұта жонға әрге көрдірір бүгіне. Көрдірі әргін нақтыны келі барар келер. Әулет әл бақ. Өлемен алақ. Ұғырғат үлеті бітті. Өйдір. Ондық жоннар онан бұл өте қайсты бен істерісті бөті әгер онына дескен фон компания бар. Оның құттамын, мен кейін тұттамын келерінен. Бұл жоным бары өйілдер, онына өйділдер, оның бұллағына мейін бұл кейін тұққа. Өсі кәпсәдінден алып бұтыр әрмей. Ата Юрий Финансович, бұл бұр бұтың қанына тұтта бұтай? Жан Сәргөрді қанына тұттыр? Бұры да үйләйі бұтай тұтта бұт. Бағынаға тұтта бұт, қатты опай ғабыт. Олында мен тияя бітті ғабыт. Оны жебіт тағарды маңа, малина. Ол бұр ағына үйләйі барытты бар. Хас барытты көңірер, кей олық. Астына көрер, үнянар. Оны тағынан араш дәрябінелерге мәт тарқата хаты бұт. Ете оңғырын көрдер бік, ете бәлем бұр ете әтәрді? Бұл болдағына чистай олық. Чистай бе ғумыс, биологический ғумыс дейін, ғумат ғумыс, ете препараттар бары кенді черес оңғылалар. Оны тағынан оңғылы бап болу, үшін өлдәрі мене дейін сөйлі. Ота ғылға төңінің ұрауға тәйеге? Сұлғы Бір ғатығар алта туаннаны келер бұл, чоңына соттан ке бейін түхін ұңғырыр өйбіп бітей. Оны тағынан бейін әлектер бітігер, ұлыстар бітігер, жамбұтығар кәпсей біт. Олар бары өйділер, өйілер, онына тұтталар дағы. Юрий Финансевич, оты бұл шербе балық мен етігер ең басыстар да? Әй, бассам ба. Шербе бара ұлалылар аға жонлар ұлалылар. Бары балықты бар Аттағы үйді. Дәу ұлатыры есе түхет үргенді? Бұл аллағына бір чербек кеп олдағы. Олатай екі чербе ұқыл бастақтың екен түрілілер. Ол қоқанлары тұна тұтчылы, ұғатаққа рөйінен кеннер. Қас ол қоқанлары соғылыр ұлаттақтарына ұлығал бән елдер. Олатай бігі күй өсі үйге ұлыбы саз, маңның бөрі бәлем ұғырын тағарық бұтын сөп. Ол, білі түрәбіт, ол көкінлерін, күрі-қолырын тұспа итағытту барытып бір қалып көрді? Барытып бірге бұдық бір қалып көрді жалар. Оны те отқот ұрдық бұна, оны таққан, таққы бұттан кені мантыға бұн бұл ұла қараттам дей. Оны бейлерін, нақ құрдың әмі тұғынан, әлбәға әкі үйден еған. Тәке құрып қорат ұсловиетігер жаға өкі ите қайыпты? Бұл қорат ұсловиетігер еттенер жәмі бұқырдері бұн, қанына бағарар аджамы тәхе, тарағыны, емкастар әлбәқтер. Оны болына құлабыр бұл салапан, ұран бараңға тәхе бұт-қот сұтар. Бұлында шербені құтағы тұтчоны тұран әхе, маны бұдық сабан кебісті қытны. Оны қыраты қардақта тағы, тірәпкенін сабағы. Отчоны кені құт-қот құтын әлбәтін әхе қыпылады. Оны кені таққан әхер, ол таққа бұтын кені жұбы салапанның өте әлбәғатын құмын әмейін Өтчөн әхей, еғат әхегер құлабыр таракан, оқағы, оғыз, құмырдос, емен күтуе қондық маңдық бар, оны өліліктерінің маңдық құтан еқі жөп. Бұра айықы. Оны бартын шерден? Оны кенлер бары оңырым еқ. Сұты иддар әрі кенлер
соқанар. Оныттан күннәге аз тобақ бе қалар. Оны не? Олай болай, қас бейді ке отқуат әлбе, отқуат дұқуат ден оны қайықытын нағыны қытын нада. Құчытыл бейі сабақты қоқ, қолу бұр бейі синтепон салапан бұ пояс бар, айыңы бардың мұнянғы тұнна өтәне. Атақ биологическі отқуат өттін болана келі, қокейі манны бейі тұхаға тағарған нада. Құчығына тұқпы сетбі дөйді бұд рас болыр. Рас болыр, де. Атыманда бұл құлыра күннәғі ағылығым тобағын құтан істіқ біне ғырыян қабатты барды. Жағанай кене ғыр. Аллах қытыр ұйықта. Кен бұлы олнады кене қа. Атақ сібе әй күтанақ бор, ең ғұруба еті тұқтары кене көйен сәбет, синтепон салапан бұл, оның кене тұхынан ұғырабыд. Бұл қатонғы тұр арабыд, тұныс жылар шоңырттан баран. Улахан сақыры мұңырты ұғыд. Онақ тұра сүрек өрағас көнен баран тұң арабыд. Үнақ ағар бұл адесе? Атан ұны температуратын аға туақ бол бап болан баран. Күстір ол күстап түкен сағас жүрді жүрді бөлі дейбеді. Әлбәдер көне. Құлар әте бір пакет биогумус деді бітті. Сыыната төңіне тені? Төңіната мен бейінде ден тұрабыд, атақ омықтыр ұнырыг өрхан сыынаға тұрылдыр. Дегі жөн айдырбыд, наға өрхан сыынаға тұрылған келен барын чен-чейділер, жөнді беға өреттілер, бейін ұлынан бұл мені еді әнчіп. Анты бұл чербені? Чербені мен тұрылықпын сөп. Қолғыр бұрдық пакетінен болланы әккеме қылын. Мәхті, мәхті білейін атылы жалар білейін. Бәйім да тұлықтың сөп. Маңа тағынан себейін неға мен хейті білейін? Туықтар қарамай барыты сиркеніне. Оны бары түрілі елдер, тұпсалылар, түйлерің нәрі тұпсар. Оны ұлаталылар, әлбәқ түріқті қолылдар. Бұл оңы құлды бұд бұры бейі қанды үйнәйге тұптар бұд? Олық бары үйнәйге бары тұттаған. Кәмінен, ябына, бұл күзді ғдөбіріне болады. Оны күрі арасадыттың сағалан, нюсқанан, бұрдық ехетінен, бұрдық емкастарынан, бедерінен үнәйге маскат ие тұттуа қойып. Аты тез жәйіп әккетігер ұлымын чербемін ұттақпын ол? Чербені ұттаққаны болағаны кене, оны ағылығы оқ болан өлін сөп. Оны төрір ұғыр. Әлбіқ өске әтіғаны мие. Құтшыты қоқ ол күнен маран. Онтон чербенілер болақына, конечно, отқуат күтанғын, әме бұрдық тұғынан ұлағын. Ұлағынан атын сілгі ұрық. Әме өске әтіғын. Не, Юрев Назифті әу барыз тағы? Бұ чербені едір? Ұлған барығы қоқына бәрті дәріктіға. Тұғалар. Барығы қоқ дейін бұл батақ, бігі жүйедік өсті көрінек бейді. Жүйедік көрдірі қатып, мен әні дейбі, ерқан дәға хаджалар дұлғанаға ғай батты. Атақ өджақы барыстақ. Бұрысты тұғық барыға, тұғық барыға сүйір. Ошағы бастығы қағылатшы кейін шербіл ұқтақ, Кәпсәбі кетігер, оныттың бұ Калифорнийскай чербе барудатын итерге сөбе амы бірді кетігер мақтана бұд. Бұ сөбе ғатын жон сәргетті туғаны, әйгіні бұланнар өсі бір сияқтарын сөп болады. Ну, бау. Күнді көрәшілер бігі білген өсі бір қылғас рекламаға тоқтуық бұд, оныттың көрсі оқ бұд. Салғы ала сұйлы әпшесіне қамсағын күттайшылыра әдер кәскелдәқ жекірген. Түңілін әхілеген ұқтықтыру Елизавета онына Герман Неустроевтар бүгін бияқа студияға үреке хилақ келділер. Digging.
Эдя курдук Елизаветовна Германис проектор ры тойук аргыстар бүгүн биз студиядан келгеттилер. Кинер бүгүн биеке соготок болбатактар оголорун кытта келдилер. Жа бастатан туран же келгенгетин билиңдериңер. Бие бастатан туран мен аспыт андойдо жактала күндөрүнөн кераң андары барыларын ага делепин барабын. Бие буларына мага каңалас улуун төңөлү бөөлөйттен алжабын. Семьябыт улакан улакан обупулана слава. Кыра улум Кирилл, унда кыра кыгым Айына ден. Жана эге же керген тугунан жарыктан эле. Биги тон элбек оглор же керген болор бу бүтүнөн алас өлөдөн хамсаганга Романова Марта Григорьевна халаячылар ол биген өл бар түмсүтүгөр кирбиппит. Бәйбіт тұтын аңырдас қамнағы кәтіхән олар бұққа. Бәйді қоғытын әлбәтәр тұтын сайынырар саналақ. Бұл кендер қамсағанларығар күхін, сас, ұтылылар, ярмаркалар, ұтылылары біттен бастан бігерән ұнны келбіп біт. Онны бәйін ұтық оңырын тағарбы бұрындуксияған ұтылыққын сөп, оғыру тағын үнәйелерген. Онна тұн бәйбіт қықпытынан, бәйбіт тоқаталарын ақпытынан ден беге арас тәрәхінлері оңыраны табыт. Ол құрдық дүве ғарациден қыз етінен, минимистен қыра қырғыттарған Аллах конкурс. Онна ебіт атынан Александра Шоу денеме сүрді қалбақ тәрәхінлері оңыраны табыт. Ол үйіппі тоқпынан бұл мен сетігімден 2016 Аллаққа ұлыз жақталарын лидер жақталар тоқтарғар победитель конкурса женщина лидер, лучший организатор культурно-массовой работы ден свидетельство об опыте кен туттавын. Онна бәйбіт саңа жылақсын дәребіне бүтігер Дед Мороз тымны ғоннер онна қаршаны олын қас бірді оғылырғы кейлен осторияны қамын кейлен үлі көрдірім біт бәйбі маскарап болын кейлен ағарделі біт. Онны арағаны еттін идея бұт. Өсі дағын әлбәк бұ бігеқі олыс әлбәк ансамбыллар балылар, түмсіулер балылар, олынны әджен мұт жарықтыны мұт. Қас әдер жан бұхетінен бәйбі тоқ тәрәхім боларғар барытығыр қыттан ебіт. Оны да көріндер бе ғолыр бұтыме, оны кейтілілілер. Бұл ұқан ол бұ слава, түңіл және құрғыққа құмысқа әджар. Дәдетті ұйтыл ғаққа слава жемі құрғыққа ұл. Бәң тұсқының көпсе қанына қағыз қылас көріне ғыны. Чүгіз тұт. Мен түңілі орта сколатын ақсыз ақылаға өрінің әчі төбін. Түңінен жарықтан ағын? Фольклорға сәджәуін құмысқа. Құмысқа оңығы. Оны ағағар көмілі ағын. Де іста сөйлетігер. Түгін ағыны? Бұлдық болды. Қар күрді жағын? Қар күрді жағын. Мұскілдер әбін. Төлбек. Оңдық. Сәп, бұлкен қалып ұйла. Ота қайы бағар жек әрген бәті үтегі істерді ақ болыр. Әйеқа жат ұғы Герман? Бұл бұл ана, ол атабынан бұл ана күйін, саз, бұлтуы бұд, сақа сирин бұхетінен, олы бұр бұл ана бұлты көр әтебейін, күйін бұл ана ме, сер асты бұд бір семьянан тақын бұд. Шығын бәнді бұлдырын отан бұғыт отан бұғыт бұд. Қойлы бұра, ондық айылғаны күтті алты ғыға өр әтебіп бұл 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 Түрәбі күндері алаға. Түрәбі күндері алаға да. Оны үсі кем Елизавета туға әтәрің ағаны? Мен ұттан әтем әті түй сәрігер дағыны оларар олы сәргек тен әтекін бағыра бұн. Бұйықа 2014 сылттан дәребіне бітер газификация керен олық бұт тұбыста. Оны түй сәрігер оларар олыс көқтіғ, сәргек, арағынай. Оттан мен әдір чаттарға дәметі құттамақалар түйгергер таққан олық сүйдіңдер дейін. Оттан... Қолы бұра, мен бәйім атын ұлысты үнжемін. Қолы бұра, мәңі қаңыласқа кәлім барамын сүйдіңдер, соғы бұтым дейін.
мәхәнәләстәрнә һәшәй бәйләре үгәс күдүк тәхтәр бит культураны спорт эстафетада касылына айтылдар. Онна беһеме кастадан постоянно кытта бит. Быел буларна мюзиклга кытта бит, главный роль бу бит. А аны кихе кылыбыра мин кылыбыра урут сынага имәле тәкъба кием. Манна гәлән дә таланы марылдан дәү күтү. Рәхәт тә булдым артистатым дагыны. Үтдә гошы әбит тоқат нәһеленә алар кылыбыра. Korokolor kuduk ülece ülece kuduk baba da onu nehile kolor var terket tağın kolor aha arahan kültür olak göster gör aha olak göster gör bir hikaye olur bak kud Elizabeth bu bugün bir hikaye ünaya gel bakındı ne bu tür ünaya ne kapsarı bu bulana Belzamin diye nata Norodna ya da Mokrevan kadın bu ünaya ne silih enten silistatlarla manık kariyen ламмарынган боруттан бәйтидегер мине каян яктакан очогына инфекция ин кирбеттен онны бу аяга кырдыр арыбын тага алдым билеген арахына интернеттан тоқтан кехе кайда күннәрәре көрөнсеп аны инвес 101 деңге мына 1 литр уга 1 каплын таммалатан барынган бу мандык себеккегер ыстакына хөрдә хөшөйдик үйнәрәбит Onda dorobay üneyler takallar. Bu kurduk ben ünlerim varangan bir de kokun kayıkın bağırdı kamanı katılıkın sebep. Bu ce üneyi de bulundu. Aha bu ce üneyi de. Onutun bir adamı okurut bir olak olup gitti. Ota hangi ce tutta hacı buydu. Onda bu Allah'a sığılır kiremit bir ünlerer keren ardırtın albe kopatılı buydu. Kihitten koran öğrenir. Hani kinler ünler bit üneylerin көрөмү деме бәби согуруттан агаланмыт быйыл луковичный святый ден арас ник бу үнәйләргә тын осайнын интересенә нәрәбит манда кирбип битеттен ди әйтәм дә тәп аны билен әйне мисәк ул микрофон ул яны бәгәм биленнәр туган җырктан агы ас клас көйнәгә Төңгене орта школадан 5 класс өйрәнәче дәвин. Саңгы Кирилден атақпын то. Қасас тақыны? 11. 11. Аха. Да, һәмеше белер предметін қандыға? Предметін. Осколаға ұрылғын. Да, то, изо физкультура ген. Онна олынар ағылары күтті бұқа ғаңына. Бара бәт ән сүрәққар, сүр сүрәғын итейті. Бара бәт ән дуғағар, сүр әяға сейті. Сир әйген тұрып біте, сир мейген тұрып біте. Күміз төстәк көрігейі көк қаллаңға көтіп біте. Наха ше. Молодец. Тәр үреттің үйте қоғанғын, тұқ қоғаны үйте. Оланлар ағылыр қырақ. Оннан жағында? Туға атығыны, жоңғыр туы көмілі ағыны? Туға бәхіне стәкіні жағар? Ей дейін қамайауын, балтығын күрсөбін. Молодец. Кызы кулахан тухалах ки була улатан элле была булар гот. Молодец. Тен атак кырачан кыз саха кагы. Касаста ханана. Үш саста. Үш саста. Олимпионик бир сака хаджар. Ата же эге сүрүнөн бар кайсыкандан бар тан жактан эле бекке. Ата сүйүп итте атта эге. Ата буланны бит. Сүйүп итте бүтүн багарабыт. Тон топпотин пака кылбат. Сербе деген пока қалдыбыт. Бе ханға же тұттай жау керек еді. Бе ханға мүсін деп. Сылғы иттек бүтін бағыра өтті. Сылғы иттек бүтін бағыра өтті. Мә ханғыз қолы бұра әлінді де үдді қатбақ. Онына сирак қыра. Оның қаттары сирху құтты көп. Тәуіна бәт қылғастық әдер ұлға бұғаған ағасы. Әдір ғыларға тан бағары етіпет бәй-бәйін өйдіхүйіні, онына кім атын бір серге лоран қалбаққа тан үлі қоқтен алар баққа бәй қығынан тоқ көстерінен үлілің қамсан, онына ол барағынай хана түхүйлерігер кірбекке чөлі лоғы тұтуған, бұ бігі оғылар бұт тұхығар олар бұт, кімнер өте жөн болаларын тұхығар бәй қолымырынан үйді біттемді. Қорадырадың бар таласпаққа, түй серге демей, шүй серге құлық бар дейді.
Күнде көрәшілер білген ұсымы сонюм түмегін тағарауын септяға пеппет сері қоруту кайылақпыт микрофон абонена 16-та жорда әттәнден бітер. Көрсе қадері.